Support terbaiknya dengan cara subscribe, like, comment, share ya. Terima kasih ya. Terima kasih banyak yang sudah mengklik video ini. Semoga semuanya yang sudah mensupport dukungannya itu, semoga semuanya sukses, sehat selalu, murah rezekinya, diberkati dan diberikan Tuhan umur yang panjang ya. Amin ya. Halo kawan-kawan semuanya, sahabat YouTube, sahabat JL semuanya, guys bro semuanya. Selamat bertemu kembali ya kita pada hari ini. Nah kawan-kawan semuanya, kali ini saya ini berada di tengah hutan ini. Tadi habis melacak burung siridit sama burung puling, berbagai macam burung ya. Tetapi saya ini sambil mencari buah asam ya, buah yang ada di dalam hutan ini ya. Itu bisa dimakan ya sahabat YouTube kawan-kawan semuanya. Tetapi rasanya masam. Kalau kami bilang itu buah tohi. Oke kawan-kawan, ikutin saya ya. Let's go. Terlalu dokter lah. Laju dulu. Nah kawan-kawan, maju terus. Kawan-kawan sahabat YouTube semuanya, bro semuanya. Kali ini saya sudah sampai di pohonnya ya. Pohonnya ini berada di dalam hutan ini, jauh sekali ya. Nah inilah buah yang saya mau kita cari ya. Inilah buahnya. Kawan-kawan, jika pernah melihat buah ini atau pernah makannya, tentunya rasanya ini masam ya. Tapi bagi yang belum pernah, ya kita akan coba ya. Yuk kawan-kawan. Nono. Wih, ada weh. Nah inilah buah asamnya kawan-kawan. Ini kalau kita musim batuk ya, musim batuk lagi bersin-bersin, enak nih makan buah asam ini. Nah ininya bisa kita bawa pulang ya. Ini untuk campur segala sayuran bisa nih. Ini yang kecil-kecil ini. Ini kita bisa makan kulit sama isi dalamnya itu ya. Seperti buah kapur dalamnya. Tapi rasanya masam sekali ya. Sahabat YouTube kan kawan semuanya. Nah tuh. Banyak buahnya ya. Tuh. Banyak buahnya nih sobat YouTube kan kawan semuanya tuh. Sampai ke atas sana buahnya. Nah kawan-kawan, bagi sahabat YouTube, kawan-kawan gasbro semua yang belum pernah melihat buah ini ya, ataupun belum pernah makannya, yuk ikutin saya ya. Saya akan makan ini secara langsung dari sini saja. Nah, jadi kulitnya ini bisa dimakan ini kawan-kawan semuanya. Nah inilah dia. Jelas ya. Aku kemana? Nah guys bro kan kawan semuanya, kita akan mencoba ya. Karena saya pada hari ini kena batuk pilek ya, bersin-bersin. Jadi saya harus mencari ini keberadaan buah ini sahabat YouTube kan kawan semuanya. Rasanya manis, masam-masam. Ini juga bisa kita makan ini. Kulitnya nih, jangan dibuang ya. Tuh. Enak. Nah. Manis. Manis masam-masam campur ya ini rasanya.
Mantap. Oke kawan-kawan, saya mau mengucapkan banyak terima kasih ya atas supportnya, dukungannya selama ini kepada channel Jalan Hidup, tentunya bersama saya dan adik ipar kami sekeluarga di sini ya. Oke kawan-kawan, sahabat YouTube, keluarga YouTube semuanya, terima kasih yang sebesar-besarnya ya atas dukungan supportnya selama ini ya. Jadi kawan-kawan datang mengetuk, saya membuka ya, begitulah. Salam silaturahmi ya, salam nabe, salam satu hobi. Oke kawan-kawan, saya mau ngambil buahnya ini untuk dibawa pulang ya. Jadi kita mengambil buahnya untuk dibawa pulang. Nah, ini kita ngambil yang ini. Kinasa mencuru. Tuhan. Itu. Mantap, mantap ini, keren. Video. Mantap, ini nanti kalau batuk enggak bisa berhenti ya. Jadi ini terus ini dimakan. Pagi malam dimakan ya. Tetapi jangan diikuti ya, jangan ditiru ya. Adik-adik yang kecil-kecil karena bisa demam kalau makan ini. Ini khususnya untuk kita yang dewasa ya. Boleh sih yang adik-adik yang kecil-kecil kalau mau makan ya, tapi harus sedikit ya. Sedikit, secukupnya saja. Kalau kita yang dewasa ini kita mau menghabiskan ini enggak apa-apa ya. Tetapi kalau yang kuat, kalau enggak kuat enggak, jangan ya, jangan dimakan ini. Ini adalah obat batuk atau bersin-bersin ya kawan-kawan. Atau bisa juga kita bikin untuk apa itu? Mancuk, kamu bilang ke mancuk ya, sudah. Mantap. Lokin ada ya? Ini buah ini jarang kita temukan ya, dia cuma ada di dalam hutan saja ya sahabat YouTube kan kawan semuanya. Ini buah ini buahnya rasanya manis masam-masam ya rasanya. Ini buah bisa untuk obat batuk ya, bisa obat batuk. Kalau kita lagi kehem tuh obat ini nih. Tapi makan ini jangan makan obat ya. Jadi nggak ada makan segala obat dulu, makan ini dulu ya. Nah, kalau mau makan ini. Kalau sudah makan obat, jangan makan ini. Buso, bisa keracunan kau nanti. Pak tung mah. Sahabat YouTube kawan-kawan semuanya, mantap ini, manis masam-masam, campur ya rasanya, manis masam-masam. Nih masih banyak. Manis masam-masam. Oh, bagi yang baru ketemu video ini ya, jangan lupa support terbaiknya dengan cara subscribe, like, comment, share ya. Terima kasih ya, terima kasih banyak yang sudah mengklik video ini. Semoga semuanya yang sudah mensupport dukungannya itu, semoga semuanya sukses, sehat selalu, murah rezekinya, diberkati dan diberikan Tuhan umur yang panjang ya, amin ya.